Jyotirnagar Agriculture Office ni buktingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhrio tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinairok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhrio patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak. Pukhri o tukunani bagwi thangwi langma chokha khoroktham siklani. Thwinai rok wngkha Subhajit De, Bobi Shukla Das tei Shubham Deb. Patimung kwrak salni diporo Rajakhor Agulini Arundhati Nagar Agriculture Office ni pukhri o patimungno kitingwi amchai gwnangwino hai hulai wnglaijak.